Man shalla alayya salatan, siapa bersalawat kepadaku satu kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, sekali, sallallahu alaihi biha asra, Allah akan berselawat kepadanya, Allah akan menurunkan rahmat kepadanya 10 kali. Jadi Allah turunkan rahmat 10 kali, kita baca satu kali, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, paling tidak panjang wa ala alihi wa sahbihi wa sallim boleh. Tahu tadi selawat nariyah kita baca ya 11 kali. Sekali Allah turunkan rahmat 10. Kalau kita 100 kali sebelum tidur, 100 kali 10 kali 100 gitu ya. Nah gitu besarnya ya. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang kedua, aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Yang kedua, hadis ini riwayat Tirmizi. Orang yang paling utama, paling dekat kepadaku nanti pada hari kiamat siapa? Ialah yang terbanyak membaca selawat untukku. Jadi banyak selawat kepada Nabi akan menjadi orang yang terdekat kepada Nabi. Aulan nas, menjadi orang yang paling dekat kepada Nabi. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqadha bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masyaallah, la yasukul khaira illallah. Bismillah, masyaallah, la yasrifu su'a illallah. Bismillah, masyaallah, ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah, masyaallah, la hawla wa la quwata illa billah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Wala hawla wala quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allamal insana ma lam ya'lam. Jemaah sekalian, sebelum kita melanjutkan pengajian kita baca selawat terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilah, sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihil raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمعة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masih meneruskan pengajian kita tentang fadilah atau keutamaan bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengawali pengajian kita ini ada sebuah kisah akan saya sampaikan, kisah tentang kelebihan atau keutamaan salawat itu, yaitu pemuda dan mayat ayahnya. Seorang ulama zuhud namanya Muhammad Abdullah bin Mubarak keluar dari rumahnya untuk menunaikan ibadah haji. Di sana dia melihat seorang pemuda yang sedang asyik membaca selawat dalam keadaan ihram. Jadi ada seorang pemuda
ketika menunaikan ibadah haji, ketika memakai pakaian ihram. Nah, pemuda itu asyik membaca selawat. Pokoknya tak berpuas-puas, tak berhenti-berhenti membaca selawat. Di padang Arafah, di Mina, waktu tawaf mengelilingi Ka'bah, terus membaca selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Abdullah bin Mubarak menegurnya seraya berkata kepada anak muda itu, "Wahai anak muda, setiap tempat itu ada bacaan tersendiri." Itu kata Abdullah bin Mubarak. Setiap tempat itu ada bacaannya. Waktu tawaf ada bacaannya, putaran pertama, putaran kedua, putaran ketiga sampai ketujuh. Begitu juga sa'i, begitu juga ketika wukuf padang Arafah, ya. Begitu juga ketika berada di Mina, itu semuanya ada doa-doa tersendiri. Itu kata Abdullah bin Mubarak kepada siapa? Kepada anak muda yang tadi tawaf, selawat juga yang dibaca, sa'i, selawat juga. Tak ada baca doa-doa yang ada buku manasik itu. Ketika wukuf, selawat juga. Ketika di Mina, selawat juga. Pokok selawat itulah, tak ada lain lagi bacaan. Padahal kalau manasik haji itu terbalik ni ada buku itu, ya. Sa'i macam tu juga tu, ada doanya terus tu. Hukum itu, itu banyak itu doanya tu. Tapi anak muda ini agak aneh lagi, tak berdoa lagi, pokok selawat. Aku lihat, kata Abdullah bin Mubarak, kau tu asyik baca selawat, tak ada yang lain-lain lagi. Nah, apa jawab anak muda itu? Jadi dia, anak muda itu berbuat seperti itu tentu ada alasan tersendiri. Jadi ada anak muda itu punya alasan tersendiri dia melakukan itu. Tapi ada kaitannya dengan selawat, kelebihan selawat itu. Kata dia, saya meninggalkan Khurasan. Jadi daerah dia itu, tinggal dia itu di Khurasan, tanah air saya. Ngapa ninggalkan Khurasan? Ngapa ninggalkan tanah air? Untuk menunaikan ibadah haji bersama bapak saya. Jadi dia berangkat dari Khurasan pergi ke Mekah untuk menunaikan ibadah haji bersama ayahnya berdua, ya. Setelah kami sampai di Kufa, tiba-tiba ayah saya sakit parah, dan lalu menghembuskan napas terakhir di situ di hadapan saya. Ayahnya tadi belum nyampe ke Mekah, sampai ke Kufa, sakit lalu meninggal. Dengan kain sarung yang ada, saya tutup mukanya. Nah, jadi ayah tadi ada kain, ada selendang, ada apa, saya tutup mukanya. Malangnya apabila saya membuka kain tersebut, rupa ayah saya telah bertukar menjadi himar.
Jadi wajah ayah saya begitu saya buka tutupnya, bukan mukonya muka manusia, tapi muka himar, muka keledai, berubah. Ya, malu sekali saya tengoknya. Berubah, spontan berubah. Lalu saya beritahu orang-orang tentang kematian ayah saya, sedangkan wajahnya sangat memalukan. Dia berubah jadi hewan, ya. Lalu saya terduduk di sisi mayat ayah saya dalam keadaan kebingungan, galau. Jadi ya, ayah meninggal, bukan meninggalnya tuh yang jadi galau tuh, perubahan mukanya tuh yang jadi galau. Kalau meninggal tuh tidak begitulah, udah sampai ajalnya di situ. Ini galaunya itu mukanya tuh berubah, bukan jadi muka manusia lagi. Ada apa? Kan gitu. Akhirnya dalam kebingungan itu saya tertidur dan bermimpi. Tidur lalu mimpi. Dalam mimpi itu saya melihat seorang pemuda yang tampan dan bagus akhlaknya. Pemuda tampan, bukan pemuda yang seram, tapi pemuda yang tampan. Jadi menyenangkan, menengoknya senang kita, bukan yang seram. Seram itu menakutkan. Dia lantas membuka penutup mukanya. Jadi pemuda tadi bertutup muka, tutup muka, langsung dibukanya mukanya, tutup mukanya. Lalu dia berkata kepada saya, kata anak muda itu, apa kata dia? Ngapa kau sedih? Aku lihat kau tu sedih. Apa hal kau sedih? Saya jawab, kata anak muda itu, bagaimana saya tidak bersedih sedangkan dialah orang yang paling saya sayangi. Ayah saya kok orang yang paling saya sayangi meninggal dunia. Lah terjadi pula macam itu. Ada sedih jadi itu ya. Yang meninggal mana jatuh timpa tangguh nama tu ya. Meninggal berubah pula wajahnya. Apa dah sedih kata dia. Pemuda itu pun lalu mendekati ayah saya, orang tadi yang datang, pemuda yang tampan tadi, terus mendekati ayah saya dan mengusap wajahnya. Jadi didekatinya ayahnya tadi yang muka berubah jadi muka keledai itu, diusap mukanya yang pemuda tadi, pemuda yang tampan tadi itu. Setelah diusap, berubahlah muka ayah saya menjadi seperti muka aslinya. Seketika itu setelah diusap oleh pemuda tadi, langsung dia berubah kembali seperti muka dia yang asal. Saya segera mendekati ayah dan melihat ada cahaya dari wajahnya, dari wajah ayahnya yang sudah meninggal itu bersinar cahaya seperti bulan yang baru terbit pada malam purnama. Jadi macam bulan di malam 15 itu mulai terbit kan, terang bersinar tu di muka ayahnya tadi. Lalu anak muda itu bertanya, engkau siapa? Siapa kamu? Lalulah pemuda itu tadi menjawab, akulah Muhammad, Nabi Muhammad, akulah Muhammad. Langsung kata anak muda tadi, saya pegang tangannya, saya pegang jarinya dan berkata, wahai Tuan, beritahulah aku mengapa peristiwa ini bisa terjadi. Penasaran, kenapa sampai terjadi seperti ini ayah saya? Jawabnya pemuda tadi, ya Nabi Muhammad ya,
sebenarnya ayah kamu itu seorang pemakan harta riba. Itu makonya tadi, bukunya berubah jadi buku keledai. Itu sebenarnya ayah kamu itu orang yang hidupnya banyak makan harta riba. Allah telah menetapkan agar yang memakan harta riba ditukar wajahnya menjadi himar di dunia dan di akhirat. Allah telah menjatuhkan hukuman itu di dunia dan tidak di akhirat. Khusus untuk ayah kau. Jadi Allah telah menjatuhkan hukuman itu di dunia. Kan sudah berubah tuh. Begitu mati mukanya berubah menjadi muka himar, keledai. Tapi di akhirat tidak. Semasa hidupnya ayahmu, ini kelebihannya. Semasa hidupnya ayahmu adalah istiqomah mengamalkan membaca selawat sebanyak 100 kali sebelum tidur. Jadi ayahnya tadi itu pemakan riba, akrabnya dengan riba, ya. Tapi kecuali itu setiap mau tidur dia tidak luput baca selawat kepada Nabi 100 kali. Apa nak tidur 100 kali, apa nak tidur 100 kali. Itu. Jadi ketika semua amalan umatku dipertontonkan, malaikat telah memberitahu keadaan ayahmu kepadaku. Jadi ditayangkan kepada Nabi, ya, amalan-amalan umat beliau dipertontonkan kepada beliau. Malaikat telah memberitahu keadaan ayahmu kepadaku. Jadi malaikat langsung kasih tahu syanu itu. Wahai Muhammad, aku telah memohon kepada Allah agar dia mengizinkan aku memberi syafaat kepada ayahmu. Jadi Nabi langsung berdoa kepada Allah, minta dia diizinkan untuk memberi syafaat pertolongan kepada ayahmu, kepada ayah anak tadi, ya, kepada ayah anak muda tadi, ya. Dan inilah aku datang untuk memulihkan muka keadaan ayahmu, untuk memulihkan semula keadaan ayahmu. Jadi aku datang untuk memulihkan kembali keadaan ayahmu. Jadi disitulah, ya. Nah, maka itulah kata anak muda itu berkata kepada Abdullah bin Mubarak, dari situlah saya asal muasalnya, sebab nusulnya saya tidak baca doa lagi, tidak baca doa manasik lagi, kemana-mana tawaf, pada Arafah, di Mina, sa'i, itulah saya baca selawat, tidak lepas-lepas, karena itu tadi keutamaan fadilah selawat itu. Nah, ini kisah mengawali pengajian kita, ya. Nah, judul pengajian kita itu adalah keutamaan atau kelebihan berselawat kepada Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Sebenarnya di sini banyak kisahnya, cukup satu saya sampaikan, ya. Itu sampai 7, 8, 9 itu panjang-panjang bisa. Cukuplah satu itu untuk merangsang kita. Jadi amalan ayah daripada anak muda itu tadi apa? Sebelum tidur baca selawat 100 kali, istiqomah, rutin gitu, ya, tidak putus-putus. Nah, kalau begitu, alangkah baiknya kita meneladani itu kok baca selawat ini, walaupun kita sehari-hari dalam makan riba ada. Ya, jangan di tempat dulu makan riba dulu dan baru selawat, tidak usah.
kita usahakan hindari yang sifat riba. Selawat ini kita perbanyak. Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha asyra. Itu pesan Nabi, itu penjelasan Nabi kepada kita. Man shalla alayya salatan, siapa bersalawat kepadaku satu kali, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, sekali, sallallahu alaihi biha asra, Allah akan berselawat kepadanya, Allah akan menurunkan rahmat kepadanya 10 kali. Jadi Allah turunkan rahmat 10 kali, kita baca satu kali, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, paling tidak panjang, wa ala alihi wa sahbihi wasallim, boleh. Tahu tadi selawat Nadia kita baca ya 11 kali. Sekali Allah turunkan, Allah selawat kepada kita, yang berselawat kepada Nabi, artinya Allah selawat kepada kita, Allah turunkan rahmat 10. Kalau kita 100 kali sebelum tidur, 100 kali 10 kali 100 gitu ya. Kali kalau ada duit situ, gitu besarnya ya. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang kedua, aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Yang kedua, hadis ini riwayat Tirmizi. Orang yang paling utama, paling dekat kepada aku nanti pada hari kiamat, siapa? Ialah yang terbanyak membaca selawat untukku. Jadi banyak selawat kepada Nabi akan menjadi orang yang terdekat kepada Nabi. Aulan nas, menjadi orang yang paling dekat kepada Nabi. Tak ada. Itu ikut cerita mudah-mudahan dapat syafaat Rasulullah, apalagi memperingati Maulid Nabi. Mudah-mudahan kita nanti di hari kiamat dapat syafaat, baca selawat. Cuma dalam semayang itulah. Perbanyak kalau nak. Tu baru dia jadi. Tu hadis kedua. Hadis ketiga, inna min afdali ayyamikum yaumal jumu'ah. Sesungguhnya hari-hari kamu yang paling utama adalah hari Jumat. Jadi hari Jumat itu sayyidul ayyam. Jadi 7 hari sayyidul ayyamnya hari Jumat. Banyak keutamaannya hari Jumat. Fa'aksiru alayya minas salati fihi. Oleh karena itu kata Rasulullah, perbanyaklah salawat kepadaku waktu itu. Hari Jumat itu banyak-banyak salawat, karena hari Jumat itu hari yang paling utama dari hari-hari lain. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, 7. Satu itu yang paling utama. Kata Nabi, perbanyak selawat pada aku pada hari Jumat. Sebab fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Sebab selawat kamu dipaparkan kepadaku, disampaikan kepadaku. Selawat kita itu langsung disampaikan kepada Rasulullah, walaupun Rasulullah sudah meninggal. Ya, mendengar Rasulullah berucap demikian, para sahabat bertanya, qalu ya Rasulullah, para sahabat bertanya, ya Rasul, wa kaifa tu'radu salatuna alaika wa qad aramta. Ya Rasulullah, bagaimana dipaparkan kepadamu salawat kami,
padahal jasadmu telah menjadi tulang belulang yang rapuh. Itu kata sahabat. Macam mana ya Rasulullah kami nak berselawat lagi? Ya Rasulullah kan sudah wafat, sudah meninggal. Logikanya kalau orang meninggal itu lama-lama tinggal tulang belulang lagi. Nah, itu logikanya ya. Kalau orang meninggal itu kan habis galau, hancur ya, tinggal tulang belulang. Jadi kita sahabat macam mana kami nak selawat lagi Rasulullah? Apa jawaban Nabi? Qala, jawab beliau, inna Allah harrama 'alal ardi ajsadal anbiya. Sesungguhnya Allah mengharamkan bagi bumi, Allah mengharamkan bagi bumi melapukkan jasad para nabi. Jadi jasad para nabi, jasad para rasul itu tak bakal hancur dalam kubur. Tak macam jasad kita. Ya, 40 hari sebulan 40 hari lah bolehlah lihat busuk hancur. Tapi untuk para nabi, kata Rasulullah, haramallahu 'alal ardi ajsadal anbiya. Allah mengharamkan bagi bumi melapukkan jasad para nabi. Jangankan para nabi, para waliullah itu tak dimakan bumi jasadnya. Kemarin ada tayangan di video Kiai Maimun Zubair dari Jawa kan tinggal di Mekah kemarin tu. Habis 3 tahun beliau meninggal, pemerintah Arab Saudi mau membongkar. Kan macam itu sistemnya di sana. 3 tahun mayat dikuburkan, sudah dibongkar lagi sebab mau masukkan jenazah baru. Jadi macam itulah sistemnya di Arab Saudi itu. Tapi ketika sampai ke makam kubur Kiai Maimun Zubair, tidak ada, masih utuh. Sudah 3 tahun lewat meninggalnya, masih utuh. Cuma nak mindah kan? Itu bukan Nabi tapi waliullah, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangankan Rasul, jangankan Nabi, wali-waliullah, orang-orang yang dekat dengan Nabi itu tidak ada dimakan bumi jasadnya kalau dia meninggal. Begitu juga Syekh Nawawi Bantaim, macam itu juga sudah sekian ratus tahun meninggal, bongkar tidak ada, masih utuh. Kain kapan pun seperti baru masuk. Kalau idealnya kan kain kapan itu 40 hari itu sudah selesai lah tu ya, walaupun tak ada hancur dulu, sudah mula koyak-koyak. Nah gitu. Jadi artinya Nabi jawab sampai, walaupun aku sudah tak ada lagi di permukaan bumi ini, tak ada hidup di dunia ini, tapi sampai selawat sampai. Jangan ragu-ragu. Apalagi kalau kita berselawat salam di makam beliau di Masjid Nabawi itu ya. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Habiballah, Assalamualaikum ya Rasulullah. Langsung dia jawab Nabi. Al-Bakhilu, hadis riwayat Abu Daud dan Ahmad. Yang keempat, jadi yang ketiga ini menjelaskan bahwa setiap salawat kita yang kita sampaikan, sejauh manapun kita berselawat, itu pasti sampai kepada Nabi. Di kampung tengah kita selawat sampai kepada Rasulullah. Jangan takut pesan gagal, sinyal tak ada, tak sampai, tak ada pakai sinyal lagi tu, tak pakai gagal, pasti begitu disampaikan saat itu juga nyampe. Ada malaikat, kalau kita yang jauh-jauh berselawat kepada Nabi, ada malaikat ditugaskan Allah Subhanahu Wa Taala untuk nyampaikan salam kita, salawat kita. Syanu, kata malaikat, wahai Muhammad, Syanu bin Syanu, salawat kepada engkau. Langsung Nabi jawab.
Jadi tak pernah selawat ni bagaimana nanti nak minta syafaat? Ya Rasulullah, aku umat kau, tolonglah beri syafaat. Kata Nabi, jawab Nabi, siapa kau? Aku dah kenal dengan kau. Kata Nabi, kau buat itu. Jadi supaya kita itu dapat syafaat, itu banyak selawat kepada Rasulullah. Yang keempat, al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Jangan jadi orang lokek, jangan jadi orang bakhil. Al-bakhil, orang kikir adalah man zukirtu, seseorang yang disebut namaku indahu, di sisinya nama aku disebut dekat dia, falam yusalli alayya, dia tidak berselawat kepadaku, cuek be. Itu kata Nabi bakhil, lokek. Ya, kalau kita dengar orang nyebut nama Nabi Muhammad, ya spontan kita jawab sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita diam be, gerakkan bibir kita pelan-pelan jadilah. Yang penting dengar kuping kita dewe. Jangan nak mekik-mekik nak pula. Apalagi kalau orang pidato macam khutbah Jumaat, kan banyak tu kan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat, satu selawat 10 rahmat turun. Tidak lokek jadi itu. Nabi kata al-bakhil. Jangan kita dikatakan lokek oleh Nabi. Invasio dah dapat syafaat besok. Raghima ampurajulin. Apalagi kalau kita baca kitab Latin itu, nama Nabi Muhammad SAW. Jangan dibaca SAW. Awak beli buku khutbah, awak nak baca khutbah, belilah buku khutbah, baca khutbah, telah bersabda Nabi Muhammad SAW. Jangan SAW, baca langsung. Telah bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau SAW tak ada hitungannya. Kenapa dibuat SAW, ejaan Indonesia cepat nulisnya? Kalau buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lama dia tu ngetiknya nulis SAW. Kalau tulisan Arab, kalau saya ngaji dulu, dua guru saya kalau nulis, nah Rasulullah sod mim, ada lagi Rasulullah sol am. Jangan dibaca sod mim, jangan dibaca sol am, bacalah sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak dapat rahmat. Kalau sol am tak ada dapat rahmat. Apalagi sod mim pula, kamu lah dengan SAW tadi. Raghima ampu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alayya. Sungguh rendah, sungguh hina orang yang mendengar namaku disebut di sisinya, lalu dia tidak berselawat kepadaku. Tirmizi, hadis Imam Tirmizi. Kedua-duanya ini hadis 4, 5 riwayat Imam Tirmizi. Ya. Jadi jangan kita dicap sebagai orang yang bakhil, jangan sampai kita dicap orang yang kikir, lokek. Setahu kita yang orang lokek, orang bakhil tu tak ada nak kasih sesuatu kepada orang lain. Itu definisinya lokek. Rupanya ada lagi lokek definisinya lain. Orang yang tak ada nak berselawat kepada Nabi ketika Nabi beliau disebut, itu masuk kelompok orang bakhil juga. Keenam, ma min ahadin yusallimu alayya, tidak seorang yang mengucap salam kepadaku, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim, assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Itu selawat juga. Jangan dikira assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah bukan selawat. Itu selawat kan, assalatu selawat.
sallallahu sallam alaih, selawat juga. Apalagi sembahyang tarawih gitu tuh, tiap habis salam imam 2 rakaat mekik lah Bilal tu sekuat-kuatnya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu sallam alaih. Yang jawab bertambah parah lagi, sampai terbang genteng di atas masjid tu. Dah ada payah nak sekuat itu. Ya, kadang cemas pula, apalagi awak jantungan pula. Selalu entah macam mana bawaannya dari dulu macam tu. Nak mekik tu semangat biar ada ngantuk. Tak tahulah tu ya. Padahal pelan sampai. Siapa yang berselawat, siapa yang salam kepadaku, kata Rasulullah, illa raddallahu alayya ruhi, melainkan Allah mengembalikan ruhku hingga aku dapat hatta arudda alaihi salam. Allah kembalikan ruhku sehingga aku dapat menjawab salamnya orang itu. Jadi pasti sampai, pasti dijawab Nabi. Tak ada pesan gagal, tidak pengaruh sinyal itu ya. Jadi 6 hadis cukup saya sampaikan malam ini untuk merangsang, memotivasi kita memperbanyak selawat. Tambah lagi kisah pertama tadi ya. Nah, sedemikian rupa matinya, berubah wajahnya, dengan izin Allah Rasulullah memberikan pertolongan. Apa penyebab dia dapat pertolongan seperti itu? Karena setiap sebelum tidur selawatnya 100 kali. Kan nak dapat tak pernah berselawat, wah nadian pula. Lebih apa? Lebih bagus. Hari Jumaat perbanyak berapa? Nabi menentukan sekian dah. Perbanyak. Yang namanya banyak tu banyaklah. Ya, jangan sekali. Sepuas-puasnya mulut baca selawat. Mudah-mudahan kita nanti termasuk orang yang dekat, orang yang akrab ya. Kedudukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi selawat itu ada juga waktu-waktunya. Tidak sebarang kita langsung berselawat. Di antara waktu kita dianjurkan bagus kita berselawat, satu, mengiringi jawaban muazzin. Jadi kita ngiringi jawaban Bilal azan itu, habis Bilal kita jawab Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bilal azan lagi, jawab lagi Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. 2, awal, tengah dan akhir doa. Jadi yang kedua, awal berdoa, selawat dulu, dibuka doa itu dengan selawat. Akhir doa ditutup dengan selawat. Tengah juga diselip selawat juga. Cuma kita kadang cuma awal dan akhir. Bukan salah kita berdoa langsung minta dengan Tuhan, tapi alangkah baiknya kita dianjurkan supaya selawat dulu sebelum berdoa. Kaki penutup selawat lagi itu ya. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Itu minta langsung ya Allah, ya Allah. Betul, bolehlah. Supaya apa? Supaya kemungkinan ijabahnya itu lebih cepat. Itu. Ketiga, dalam solat jenazah setelah takbir kedua, habis sembahyang mayat, Allahu Akbar, takbir pertama Al-Fatihah. Ada wajah tu wajah lillazi. Itu dah pernah sembahyang jenazah nama tu.
Mabuk ya. Allahu Akbar kata imam, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah katsira. Kadang tu tahulah, cuma kena awak kurang khusyuk. Pasal tadi sembahyang kau sembahyang biasalah. Allahu Akbar kata imam, Allahu Akbar kabira, alhamdulillah. Nah, upos sembahyang jenazah. Tu kan ada konsentrasi. Pikiran tu kemana-mana. Ya, jadi sudah Al-Fatihah, Allahu Akbar yang kedua, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, cukup. Kalau tidak lengkapnya seperti selawat dalam tasyahud itu ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Keempat, ketika disebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiap kali nama Nabi Muhammad atau Ahmad atau Mustafa atau Rasulullah atau Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, langsung lima, ketika masuk keluar masjid, masuk keluar, masuk salawat, keluar salawat, masukkan kaki, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, doa, Allahumma ftah alayya abwaaba rahmatik, keluar kaki, selawat lagi. Itu ikut dah khabar mengabar balik tu. Selawat ya. Nah, selawat terus. Kita kalau ada sering merantau, apalagi umroh, pengalaman di umroh, waktu kita umroh itu, itu banyak pengalaman tu didapat. Saya pernah waktu di Masjid Nabawi, orang tu keluar, saya di belakang, orang Arab, apa? Menjalan ke pintu tu, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, terus. Itu contoh, boleh dicontoh. Masjid kita pula ada supaya itu. Karena di sana tu orang kuat ibadatnya. Tu saya lihat ngiringi dia keluar dari sembahyang, keluar Masjid Nabawi, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli. Nah, kuat malan orang ini. Itu. Ada lagi tu, nak keluar masjid tu, siwak terus. Apa kata kawan saya, jijik aku tengok orang tu. Apa pula jijik? Itu sunnah Rasul kata saya. Kau ini tak tahu dia hal pula jijik orang. Itu sunnah Nabi tu dilaksanakan dia tu. Apa jijiknya? Maka ngaji kata saya. Kau sekolah umum dulu, jadi tak tahu dia hal lah. Kawan saya lah. Nak bakar tak mungkin, ya tak? Awak sekamar. Hari Jumaat, jadi keluar masuk masjid, keluar selawat, masuk masjid selawat, keluar masjid selawat. Hari Jumaat dan malamnya, malam Jumaat, siang Jumaat, malam Jumaat, siang Jumaat. Baca itu selawat. Apa selawatnya? Macam-macam lah selawat. Ada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu nyusul salawat khusus, salawat hari Jumaat. Baca. Saya ada punya tu. Dah pula banyak dah. Banyak lah macam Yasin. Itu tiap hari Jumaat tu. Khusus salawat hari Jumaat. Kalau ada minat boleh fotokopi rumah saya salawatnya. Saya tak ada hafal. Kalau ada minat. Oh tak ya sudah. Kalau ada minat boleh ambil bukunya di saya, fotokopi. Kalau tak berminat buat apa maginya. Jadi sampah minimal Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ada lagi hadis Nabi itu menyebutkan siapa baca selawat 80 Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabil ummi 80 kali hari Jumaat, ya, Allah hapuskan dosanya 80 tahun. Nah,
Ya. Lah tu ketika berdiri dari majlis, kita kaki sudah ngaji kan tegak ko. Ya tak? Nabi sembahyang belakang baca selawat. Allahumma shalli ala sayyidina. Jadilah. Dia payah selawat nariah ni. Tegak lagi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ketika berdiri dari majlis, umar sedekah. Tegak tu nak balik, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Majlis dulu. Dalam khutbah nikah, khutbah Jumat, khutbah Idul Fitri, khutbah Idul Adha, khutbah istisqa, kan selawat itu masuk rukun, ya. Setelah wudu, ketika ditimpa musibah dan kesedihan, itu bertambah diperbanyak selawat. Ketika menulis hadis dan membacanya, nulis hadis, bacanya, buka kitab hadis, baca sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita yang ngaji, gurunya baca hadis, baca kitab Riyadhus Shalihin misalnya, kita nyimak qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata ustaznya di depan, ikut sallallahu alaihi wasallam. Ketika dalam perkumpulan dan lain sebagainya. Jadi banyak lagi, ya, kecuali tempat yang dilarang. Mana ketika berhubungan suami isteri, itu dia tak boleh baca selawat. Jangan gasak baca selawat terus. Itu dah elok. Cuma sebelum itu ada doanya. Udahlah berdoa. Kalau tak sempat tidak pula baca doa tu. Dah usah baca selawat, tak boleh baca selawat ketika kita hubungan suami isteri tu. Cuma doanya boleh dibaca sebelum berhubungan. Tu kalau sempat. Banyak dah sempat, dah khabar lagi. Macam bismillah ni lupa. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Itu kenapa sebelum berhubung tu baca doa yang tu tadi, supaya nanti hasil dari pertemuan kita saat itu insya-Allah nanti lahir ke dunia ini dijaga Tuhan dari gangguan setan. Kalau dah khabar baca doa lagi kaki lahir anak, laku macam setan pula dia. Nah, lahir anak nyalat haba laku mutu-utu ayah, tapi fikir dulu, berdoa dah dulu. Ketika buang air besar, buang air kecil, jangan baca selawat, tak boleh tu. Betul lah berselawat itu bagus, tapi ketika hal-hal melakukan sesuatu yang tidak baik, yang jorok, ya, tidak terhormat, jangan baca selawat Nabi. Itu nyebut nama Nabi. Ketika kencing, Allahumma shalli ala Muhammad. Sempang cempung, Allahumma shalli ala Muhammad. Diam Ketika makan dan minum, tak usah baca selawat. Allahumma shalli ala Muhammad. Tak usah. Jadi sebelum makan tu bismillahirrahmanirrahim. Dah, itu habis makan alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Itu ketika bersin dilarang juga berselawat. Jangan asjim Allahumma shalli ala Muhammad. Asjim alhamdulillah baca, jangan Allahumma shalli ala Muhammad. Selawat itu nyebut Nabi Muhammad. Itu bersin tu buat penyakit. Pergi pilih pula bersin menjang tu. Di setiap tempat yang kotor, yang namanya tempat kotor, tandoi lah itu, kotor, najis, tempat kotor, tempat najis. Jangan, tidak boleh baca selawat. Tempat pembuangan sampah, ya, banyaklah itu. Tempat penyembelihan hewan, kotor juga itu. Nah, terakhir, faedah-faedah
yang dapat dicatat, saya baca dari kitab ini, tafsir ayat ya ayyuhallazina amanu, Syekh Abdul Ati Buhairi. Tadi hadis dari Rasulullah. Satu, faedah salawat, cermin ketaatan atas perintah Allah. Jadi orang yang bersalawat itu mencerminkan kepatuhan dia, ketaatan dia atas perintah Allah. Mana perintah Allah? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allah perintah kita. Itulah kita makanya kita selawat. Itulah cermin, ya, gambaran, penampakan ketaatan kita atas perintah Allah. Dua, mencontoh apa yang dilakukan Allah. Allah berselawat, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nah, kita contoh mengikuti apa yang dilakukan oleh para malaikat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Memperoleh 10 kali lipat pahala dari Allah. Sudah hadis kita baca tadi, ya. Siapa berselawat kepada Rasulullah 1 kali, Allah akan berselawat kepada dia 10 kali. 5, sebab mendapatkan syafaat Rasulullah. Jadi kalau mau mendapatkan syafaat Rasulullah, perbanyak selawat. Jangan cerita be. Itu lagi kaki Maulid Nabi itu banyak ni, apa, protokol, ketua panitia, tegak podium tu. Semoga kita di hari akhirat nanti dapat selawat, dapat syafaat Rasulullah. Selawat tidak. 6, merupakan sebab diampuni dosa. Jadi penyebab dosa kita diampuni dengan berselawat itu. 7, sebab kedekatan seorang hamba kepada Allah, kepada Rasulullah pada hari kiamat. Sebab kedekatan seorang hamba kepada Rasulullah pada hari kiamat. 10, berikutnya lagi 8, ya. Sebab terhindarnya seseorang dari siksa api neraka. 9, mengeluarkan seseorang dari kebencian terhadap Rasulullah. Jadi kalau orang yang berselawat itu, banyak berselawat, itu tanda dia cinta kepada Rasulullah. Kalau tak berselawat, itu tanda tak ada suka kepada Rasulullah. Man ahabba syai'an aktsara min zikri. Siapa yang cinta kepada sesuatu, dia banyak nyebutnya. Cinta dengan cewek, ya dah. Itulah cerita ke mana-mana. Sekok cewek itulah cerita. Puja puji. Itu. Kalau kita cinta kepada Rasulullah, banyaklah nyebut nama beliau dengan selawat. Itu tanda kita cinta. Berarti kalau segan berselawat, ada cinta. Walaupun babui mulut, aku cinta ni lah dengan Nabi itu, cinta. Selawat tidak. Itu cinta monyet kamu itu. Menghindarkan 10, menghindarkan seorang hamba dari sifat bahil. Itu. Jadi tidak termasuk orang bahil kalau kita berselawat. Nabi yang nyebut ngatakannya tu. 11, sebab meraih keberkahan. 12, sebab turunnya rahmat. Siapa selawat kepada Rasulullah sekali, Allah turunkan rahmat 10 kali. Gitu. Melanggengkan 13, melanggengkan kecintaan kepada Rasulullah SAW. Itu, ya. Tambah lagi, menjadi sebab keseimbangan bagi seseorang yang melewati sirat. Jadi niti sirat nanti pada hari kiamat seimbang, cepat kita. Tak ada oleng.
Kaki kalau oleng tu bakal jatuh. Namanya oleng. Ini tak seimbang, cepat. Deras. Selawat mengandung zikir kepada Allah dan bersyukur kepadanya. Selawat itu mengandung zikir kepada Allah. Allahumma, ya Allah, Allahumma, ya Allah. Sudah itu termasuk bersyukur kepadanya. Kenapa kita bersyukur? Karena Allah telah menurunkan nikmat kepada kita atas diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi itu diutus sebagai pembawa rahmat. Kita syukuri kelahiran beliau, kita syukuri keberadaan beliau, karena Allah yang mengutus beliau. Terakhir, membersihkan hati dari kemunafikan dan kebencian. Menghapus, membersihkan hati dari kemunafikan dan kebencian. Itulah jemaah sekalian, pengajian kita tentang keutamaan selawat. Mudah-mudahan dari paparan fadilah selawat ini, mudah-mudahan kita lebih terangsang, termotivasi, lebih bersemangat untuk membasahi bibir kita, lidah kita dengan membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Demikianlah untuk pengajian kita malam hari ini. InsyaAllah kita lanjutkan lagi, kita bertemu lagi pada minggu yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una وزدنا علما نافعا وهداية وتوفيقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh.